Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, leej twg pom no ces tsuas caum caum kuv na. Txog tom kiab tas tseem tab tom mus noj tshais no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib tsoom phooj tsoom ywg na, vim rau qhov kws tias peb, kuv tus niam tsev thiab ib ob leeg tseem tab tom mus xaiv khaub ncaws li no na, ces nws kuj yeej muaj zoo nkauj kawg li no ib tsoom saib na, muaj zoo nkauj kawg li. Thiab tus niam tsev mam li kws mus xaiv saib nws yuav nyiam cev twg na. Ib tsoom phooj tsoom ywg na, lub tsiab peb caug twb yuav ti ti thiab no ces yog leej twg pom no ces tuaj yuav na. Khaub ncaws yeej muaj ntau ntau kawg thiab, yeej zoo nkauj kawg na. Mus rau ua ntaub tej ib puas tsav yam yeej muaj ntau kawg ib tsoom saib na. Leej twg pom no los tsuas tuaj yuav na. Ntawm no ces yog tom uas kiab xab thaj na, kiab xab thaj no ib tsoom saib na. Ib tsoom phooj tsoom ywg na, ntawd ces lom zem kawg li na, ntawd ces yog kiab xab thaj no ib tsoom saib na. Ntawd ces zaj lab txog puav leej muag tag tag li na. Tom uas kiab xab thaj nyob rau kws pem xeb xov na. Kiab xab thaj kws teem lawv tsau na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Muaj ntau ntau kawg txhua tsav txhua yam li na. Zaub khau neeg ib puas tsav yam yeej muaj txhua muaj txhua li na. Leej twg tsis muaj zaub noj no ces tuaj yuav yeej tau na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, lawv kawg noj no ces wb mus xaiv xaiv khaub ncaws rau cov me nyuam thiab na. Twb yeej muaj txhua muaj txhua li hab ntag na. Ces ntxawm, hais peb leeg lawm, peb leeg lawm nyob zoo. Ces tso ntau ntau na lawm. Ntawm no ces yog hlab ntshoob no ib tsoom saib na. Ces lawv cov poj niam ces mus yuav hlab ntshoob thiab. Yeej yuav, yeej yuav kawg. Muaj xais maj nyob nyam. Txawm yuav li cas. Lawv tso hais xais li, lawv tso hais xais li được kab. Lawv tso hais xais rồi. Ib tsoom phooj tsoom ywg na, ntawm no ces hnub no wb niam txiv mus yuav khaub ncaws rau cov me nyuam na. Ces kuv twb tsis paub hais tias khaub ncaws cov me nyuam yuav xaiv rau kws qhov twg thiab mus rau qhov twg no los. Tij, tso ntawm kuv tham me me, koj tuaj nyob tau hov ntev ntawm no lawm? Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau tij na. Ntawm no ces poj niam tseem tab tom mus xaiv khaub ncaws no ib tsoom saib na. Tab tom mus xaiv khaub ncaws saib nws nyiam cev twg no ces ntawm kuv ces kuv twb tsis paub lawm thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tias pom no tso, tso nrog peb sawv daws nyob ua ke na. Nyob zoo tso ib tsoom niam ib tsoom txiv sawv daws na, vim rau qhov kws tias hnub no ces yuav tau xaiv cev khaub ncaws rau cov me nyuam na. Ces poj niam tseem tab tom mus li no na ib tsoom saib na. Ntiag pom no ces tsuas caum caum kuv thiab na. Peb mus xaiv khaub ncaws ua ke na ib tsoom saib na. Thiab nyiam cev twg tes.